Axel, Myung, thank you so much. Norok tintan chin sosialnya nih kanawo koitan chin colna samia ang tintan chin col itu tak hemat tong jago tu phai nahi bai dik khumulung amchayo dan mangla maro belanya enjoy khalai nahi ang kha kayo joto lukurok no belanya tong thotok state koplong slamjak nai mangkhana tam nogo thangnai tong ba asuk phunung manglakha sound of ready khai brok kisa relak rest khalai tong lai baikha yang rok borok kuplung buina ne bagai hasan borok phalesak joto digi borok kabang ma phaijak tini khumlung amchayo 19 tarik khana 20 tarik khana last khana bapon song phainai tini bapon sok pai bini samung bor samang laka performance khaimam phaimang mam phaiglaka khana dino bapon phaiman dino last ni ma borok lain tebo tini to chengdro bas borok layangi tong ha sari ko khainai bui truk truk phai tong bai bui naina bagui